Bonjour mademoiselle Nala. Comment vis-tu le décalage horaire? Tu as eu tes croquettes à 10h au lieu de 9h. Ça a l'air d'aller. Pas traumatisé? Ça va? Pas de traumatisme visible? Oh, ah oui, non, ça va. Petit bébé. Bonjour Timon. Et toi, le décalage horaire, ça va? Pas trop fatigué? Ouais, non.